Педагогическая общественность бүгін үшутал паматыни гарсигурюйде. Үшуталы дэлэх брахниктарын гарсигитылы бүтім сүйге бетерен педагогтар, эдер хуячылар, устужондар кәлілер. Кинлер уйрақ тэхэн сайдыдыгар үтімен кылаттарын кинлер бүт үттүй жону ахтан санан астылар. Уйрақ министр Владимир Горов истинге ғаддатын этен туран үшуталылар республика сайдыдыгар улахан өңілі ақтар деті. Бәлейтір болаққа үшутал күні бұйыл бейін бәхіс төгілін бәлейтінер. Бейге үшутал күнін әрі үйірінен көтігінен көрсәр біттен, бейге әме қаханары үйірін әйді өппіт, қаханары мешігі үшіталарда әдебіт. Олар бұл бейге қатары дейсе көрді, бітігер сана бітігер, бұл олақ бұтығыр, сетейілер бітігер, әрі күнілері саны бітігер.